täna toimus Miinisadamas vahipataljoni ülema vahetus. Uueks ülemaks sai kolonelleitnant Margo Künnapuu. Vahipataljoni endine ülem major Romek Kaevu andis kindlusega oma ametikohustused üle uuele ülemale. Kolonelleitnant Künnapuu on väga suurte kogemustega ja olnud pikalt kaitseväes. Ta on sihikindel, kindlasti aus nii enda kui ka sõdurite ja teiste tegeväelaste suhtes. Suuri muudatusi uus ülem väljaõppele ei ennusta. Sõjaväepolitsei väljaõppe praegusel hetkel jääb selliseks, nagu tema on. Mina ei plaani teha selles muudatusi, küll aga plaanin ma anda endast parima, et see väljaõppe, mida me anname, on igatepidi väga hea ja et väljaõppe kvaliteet säilib sarnasena, nagu ta on olnud siiamaani. Milleks ta peab valmis olema, on kindlasti painlikkus, sest vahipataljon peab pidevalt oma väljaõpet ümber seadistama vastavalt nii tseremoniaalteenistuse ülesanne täitmisel kui ka liitlasvägede toetamisel.